ye. Ọ ye ẹse. Ne imẹ ke tu wẹ ne u gha die owa. U ma rre owa ladẹ, ladẹ, ladẹ yọ. Te ẹdẹ ne uwẹ i de na. Ọni, ọni, ẹ te ima ru ni rre, but owa wẹ ni, ima ru ni la ọ. Ẹ? Owa mwẹ? Uwẹ si ẹre ne u khian na rrie owa mwẹ? Ima ru ni la owa wẹ, wa ru ni miẹn wẹ, u ya book hotel. Ah? Hotel? Iyo. Hotel. Ikpia ne imẹ na mwẹ owa. Lare, I do otọ nii. I na gbe olu, I na lele olu. E chairman kẹkan vbe community, e ya rre, iran na do rhie ma vba. I na do gbe foundation, owa na khian, I na do kan, I na do sila ọ. Evba ni, ẹ na biẹlẹ imẹ eva ni. Wẹ na na miẹn ghẹ uwu ne ọ wegbe, ọ na do rhie ọvbokhan mwẹ. Ọni rhie ma wẹ wẹ, u ma ru ne u miẹn mwẹ. Wa ru ne u miẹn mwẹ, u ya book vbe hotel, ẹ vbe guest house. Vbe mẹ wa ye ta ẹsẹ na wẹ I mwẹ owa. Ọ ma, ọ ma. De, mẹ, wẹ vbe mẹ ye, mẹ ma ye hotel dẹ. De hotel ni khian na khian book ni. E hotel vun eya, but e guest house. Wẹ hotel. Iran na. U ka yo. Ẹo, ẹo, ọni. Ẹo. No, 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 no. Wẹ ka yo. Ẹo, ẹo. Dede na hẹn gha khian na. Ọ ma, ne ọ sunu is that, a i wa mu iyakhuo. Iyakhuo. Iyakhuo wa ma sẹ. Hai! Erha ni khin na, erha na nọ igho vbe owa vbe irẹn mwẹ igho. Ọ mu okhuo rrie hotel na. Eh? Hotel ọkpa rre do na, no less than 5,000. Wa nọ igho vbe irẹn mwẹ. Ẹ wọrọ. Ọ rre ku wẹn rre vbene environmental. Ẹ wọrọ isi a, ọ ya o. Lare, lare nian. Gunmue. Davbiọ. Ma miẹn emwa na, ma wa ko wa ẹkhọ wẹ. Na wẹ wa tobọ uwẹ ru ẹvbo yọ nian wẹ mu ọka fun mu owẹ. Iya, ọ da hotel. So now, ma vbe ọtẹn mwẹ, wa concrete, banbanna ma rre nẹ. 5 minutes ma ma hin. Indomie boy, ẹ ma wa hin. Banbanna ma rre nẹ. But u ma na concrete. Eh? The money ma ya mu, the money ma ya kpẹ. Tobọ wẹ wa la ẹ. Egbe hotel na ra mẹ mu wẹ. Tobọ wẹ wa la emwa na ne uwa wa wa. Ẹmwẹ ne ọ vbe lọghọ gbe. Mẹ ka je ni awa ya. Mẹ ke wo nẹ. Ah, ah. Wa ẹ nian. U ma wẹ ya wa, ya wa, ya wa, ya wa gbinna na yo aro. I ya tọn ẹn. Ya wa si yọ. I mu koko ye. Ogun gbege na yọ ma. Ogun win na. Ya ogbe, ogun gbera. Ah! Ogbe, eru ẹtu ẹyẹ, eru ẹtu yẹ. Ọya. Erha mẹ ya wu. Bene erha mẹ ya wu. Ata, awo ni. Ate, ate. Baby, ate baby. Ate baby. Ate baby. Ate ọni, ate ọni. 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 Ẹ ọni ọte baba. Ate baby. Baby, baby, ate. Baby, eh? Baby. Eri gbia, gbia ba rẹ, no go ate baby. Ma go mu, ma wu. Baby, ọba lo. Ẹ nọ sùn, are you a virgin? Go. Come on. Wẹ ya, u ghi kpa. Ọgbọn osuẹ yọ aro biẹ. Uwa ẹ, ọ nu uwu yọ ma. Na wa Jesu. Ẹ ku ghi rọ. Area na wẹ stay. Ma te, emwi ya ma, baba. Na wẹ ma de te, kerọ ne iran na vbe na vbe area na. Make. Wa ke travel there, bro. Bro. I understand. Baba. The thing is that Abuja, ẹ ma ke, ẹ ma wa, ẹ ma stage. Ẹ ma stage. Ẹ ma. Abuja boys ma wa. Ọtẹn mwẹ na khin na, egbe. Egbe. Mọ ogbẹ. Ọkua, ọkua. So, ebuọdi ma te rrie. You understand? Wẹ sẹ, bro. Nice meeting you. So, ebuọdi ma te rrie. The address ọtẹn ima, ne iran rhie ma ya gualọ location, vbe wẹ kẹ na ma je odọ mwẹ ne ọ je. Kẹkẹ vbe phone vbe ya fẹ, ẹgbẹ ẹkpo na ọtẹn mwẹ na vbe muẹn. Wa wọn. Iran wa rob ima. Bros, ya. Ẹ ne kere, baba. Ima ke wa sẹ Edo bypass. Edo bypass yan tie. Ẹ nọ, so, ma wa vbe bẹghe wẹ ban na, ma wẹ a. Many bros na je, you just still look like us, and the way we see you, you still know something, you still be a guy man. So, ẹ ma na wẹ okay, ma wa track wẹ, bro. I ma rẹn vbene ọ khian ye, emwi ọkpa ma te wa need na wẹ, eke ma na wa spend just one night, then, Bros, yeah, bros, bros, this thing, that. Bros, this thing. Me the manager, simple person, very ma what, ma, vbe levba sẹ evba, ya khama wẹ emwi ne iran viọ vbe ẹkpo. Na, de te imẹ, ẹkpo ne iran miẹn mẹ, ya gha emwi ne ọ rrọọ, iPhone 14, 13 Pro Max S and money thousands. Ọ fun wẹ. Yes, but, iran viọ ẹre. But then, nevertheless, ọ sunu nẹ nian. But mẹ ma ma vbe sa vbe gba ro wa, wẹ ko lọghọ gbe tẹ mwẹ. Just one night. Ma wa spend one night there. Wẹ ya ta na do, okay, emwi ne ọ sunu nian, so wa, ya wẹ ne ima gba khian, then mẹ ya so wa, ya khama wẹ, a wo si wẹ na, very wa ya khian. That ya rhie travel and ya wẹ ni, ma wẹ population, see area. All those, maybe census. Ya wẹ census. Census, uwu ma dọlọ ukpo yi. Avbe construction road. Okay, ya wẹ construction road, ya gu ẹguọn. Just one night. Just one night, I get wa. Ẹ ti mẹ, ma khian mu two flat, ma mu. Yes, na, ẹ ti mẹ. Baba, wa mi ma ni re wa. Abe bo bo bo. Oyster. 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 Kada, kada. Wa bo khian. Oyster. Wa kojo. Wa sẹ vbe na khin. Ẹmwata. Wa ya wa ye vbe na ghi dia. Mẹ wa miẹn ẹbẹ na wẹ ọ wa khin ma. Because mẹ ya mi ya sẹ. So, ya do iwe ukpo. Ya ni sukpo. Ya ni sukpo. Ya, bo no kere odo, ya. Ke no ria ukpo vbe. Mẹ vbe dia na wa stage yi. Ma wa sẹ, ma wa rre na. Ebo, ma wa vbe bo gba hin, ọ si ẹre ne iran wa na mu bọ, wẹ ma gha ru ẹre na. Abuja ọdọ ma wa mu bọ base. Vbe Banana Island vbe Abuja. Banana Land. Banana Island. Close to. Abuja. Eri iran wa vbe West, ah. Avbe miẹn ni vbe Abuja. Baba. Ọrọ, ma na so don. Ukpo ni, ọmwa na gbe ahian cross. Ọmwa na gbe mwẹ traffic. Zebra cross. Mẹ ma rẹn ebo na dẹ. O, ẹ ti ń bọ. Avbe zẹdẹ ne uwẹ mu rre na. Iran tota idia vbe dikpẹdẹ kpa ikpẹdẹ eva. Because kẹ ne iran na winna vbe odọ, kẹ ne iran rhie ne iran. Vbene ọ ye na, kẹ ne I wa viọ iran didia ni, ma vbe iran vbe gba vbe a, I ta ladian yan make na vbe a. Ma rhie vbe rriọ, because mẹ ma do wa mwẹ Chinese food. Madam, wa mwẹ Chinese food. Wa de, avbe ba vbe gia ye vbe Okwere. Mama. Ọmọ afian mẹ rọ ni ma rhirhi ma vbe rhie. Ma vbe rhie ne uwa. Ẹhẹn, ẹ ba ma na ye lẹkulẹku. Ọmọ afian la wa. Madam, wa hian. Ẹ wa tẹ na wẹ. Ọmọ na tẹ electric fish wa wan. Ẹ o, ivẹ gba. La ro gia ru wa, na wẹ sa vbe problem, na ma vbe na wẹ sa vbe wa. They no fit know that one, no. Abuja wa ye ya. Wa ka mọ. Akọ. Who were your Vian la wa. Ena easy ghẹ gbo. Ena easy gha. Ayo si wa vi easy gha, wa vi adu. Hey, Osanobua la o. Ọna ọvbokhan. Ẹni ọmwa ne ku wọ sẹ. Avbe easy ghẹ gbo na. Ẹ te gbọmọ gbọmọ na. Osa, si mi, si mi, mẹ kọmọ. Osanobua khian si mi ma obẹ ye school. Bros. Adomo. Ọtẹn. Baredia. Ẹ vbe ye ẹba na. Ọdọ wa ru. Adomo, adomo. Ẹdẹ wa mu egbe na. Ọmọ ni vbọ. Te ma understand the matter, but egbe wa vbe wẹ mẹ. The thing wa do dey complicated somehow. You understand? A te mu egbe nẹ. The thing is that the main place be whatever. You understand? Mama wa kene bros ji. Mama wa the address, but ma the area. Ma ni. Ẹ ta ma ni, ẹ ta gu egbe ya se evba ni a nene yan hian. The main junction. But the, okay, okay, ma the area, the main area na hian na nene ni. Ọ wa the problem ma. Even the address we have, iran wa do. Yes. Ọmọ ni ma ya miẹn vba, ọkpọ ọmwa nọ. A gele wa rẹn ni, but ma ma the main junction nọ khin wẹ a se evba, a ma khan nọ. No, we had a problem. But even also no, mẹ a wẹ wẹ ne ima do kpa rrie Abuja vbe rhie rhunmwuda vbene ọ ye na, e ya wa mẹ vbene ọ ye. What do I need? Because Abuja ma ka bọ fian wẹ. Yes. A vbe le evba sẹ evba, igho rhọkpa ẹdẹ gbe ima nian ne ima ya rrie Abuja. Ọwọ ni wọ. Ni wa kakabọ wẹ egbe o. The thing is that ma na te wẹ na, ma ye sẹ egbe kherhe na. Odi ni igho vbe na ta na nian, odi ni igho wẹ, o wẹ, ọ mu wa sẹ Abuja because ọ mẹ gbọrọ wa egbe nọ na. Okay, bros. Ẹ te ima mwẹ igho ni. Ẹ te ima mwẹ igho ni. Ya khama wẹ igho ni iran miẹn ima ẹre. Ọ ya sunu yọ, uwẹ viẹ. When something dey go something. Ẹrọ vbe dollar gha rre. When something dey go something point something million dollars. Bros, we do vbene 440, abi 60. Or 45,000. Ọ mu ma je Abuja. KTN na ya withdraw, kini ya fẹ ke e check note. Wẹ, emwi rre, emwi je a ma miẹn evba wẹ, vbene ọ ye na nian, ọ rhie ima egbe, ọ rhie ima egbe rre uwa egbe nọ. Egbe fun nẹ wa. Egbe fun nẹ. No, ọ wẹ sọ na o. 11 Pro Max na. Ọ wẹ na 14 Pro Max. Wala o. Vbe ọ rhirhi a ye, ne a zọ vbe yo, ne I ghẹ wẹ, de vbe kherhe ni, vbe dọ vbe sẹ, de 30 or 40 ni wa ta ni. Ẹgẹ wa gba, bros. At least, wa ya vbe a rrie owa, because wa rre Abuja, ne wa ma vbe a mọ sẹ, owa ru wa rre evba, vbe ya rre evba. You understand? So, wa vbe ya nẹ, wa vbe ya nẹ. Wa tọ. Iya, deghẹ ọ nọ na vbe miẹn dede 40 rrie, mẹ te rẹn ne 20, ọ ma make 45 or 50. Aba ya, ya gu ẹgbọn, but vbene ọ ye na nia, ọtẹn mwẹ, ọ ka gu mwẹ khama wẹ ya rrie igho ne uwa. Gu mwẹ khama ya, because na, you know, oh. Ẹmwẹ ne ọ lẹ plane rre, ọ khian la moto a rrie owa. Sẹ, I fly down to here. I fly down to here. I understand. I understand. Already, I, when I tell you, me, I go, me, I go, you know, before Sunday. Mẹ ghẹ dia miẹn that 40 or 30, you know, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ ma wẹ vbe khin. Ya wẹ gbe ladian, mẹ a sẹ ke mẹ ru mẹ levba. Ọ ma wẹ vbe khin. Uya nẹ, uya nẹ. Uya, mẹ ne ọ le plane. Bros. Mi rhọkpa ẹdẹ rọ. Ọni mi wa ma rhie na, vbe ọghẹ na ni. Ẹ tuan mẹ gbe mẹ, because of vbene imẹ ye mẹ wa, mẹ wa mobọ gbe mẹ. A levba sẹ evba, bros, mudia nẹ. Levba sẹ evba, eh? Vbene imẹ ye wa kabọ, wa kabọ gbe mẹ. Mẹ ye ẹko mwẹ ku because mẹ mwẹ osa. Irẹn wẹ irẹn khian rhan unu ẹban wẹ cockroach de yọ. Ọ wẹ irẹn i wa tama ọtuẹn ne okhuo wẹ cockroach de yọ. Ọ wẹ ọtuẹn ne okhuo na wẹ fi cockroach fua. Ọ na wa tobọ ẹre wa rhan unu. Mẹ na wẹ te ọ ta ẹban yi mẹ, mẹ wẹ te iran rrie, ọ ghi wa. Ẹ rrie ako. Ọ ma, ẹmwẹ wẹ ọ de nẹ vberriọ ni, wa dia ladian na gha rrie, dia ladian na gha rrie. sister. Wẹ rre owa? Ẹsẹ. Ọ wa nọ ta vbe ba. I ka ladian sẹ iye uhunmwu vbe odọ ya ghẹ de iwinna sẹ ọgbọ. Ọmọ ẹsẹ ọgbọ na wẹ ne iran do owa, do gbe ya sẹ ọgbọ ya. Ẹyọ sẹ. I na wẹ ne ọ wa ya mwẹ bu wẹ a dee, na wẹ avbe ọse ruẹ na. Iran vbe kpẹ sẹ nẹ, ma sẹ ne iran vbe. Mẹ vbe ru vberriọ, but ẹ te emwi ne I ru kẹdẹ nia, wa vbe rrọọ na because wẹ gha kpẹ gbe isa. A vbe miẹn ne ọ ye ẹvbo ma tọn. You understand? Ọ gha wọ sẹ vbe ni sister. Emwi ne wa mu obọ kpa mu ogun na ne iran wẹ iran need na, ọ i igho, because iran wẹ igho ne iran mwẹ wẹ iran i rre 40,000. Ne iran rhie ba ẹre, ne iran miẹn iran werriegbe. So, and ne uwa sẹ emwa nọ, ọ vbe gu imẹ. Ọ ma i sẹ, imẹ te ladian wẹ na bandia miẹn emwi ne eso vbe ba ẹre, ne gu imẹ, mẹ ke na wa zẹ iran rrie. Ẹ te nọ sister. 40,000. Iran wẹ iran gba. Ọ ma, iran ye a gha rhie 40,000 ni, iran gha kpa. Emwi vbe ye rrọọ ne iran khẹ ya. A ghi rhie ọnii ne iran nẹ, vbe iran ye mudia khẹ ya, ma ye wẹ sisi a. Sẹ vbe do wẹ nẹ sisi. Vbene uwẹ tae na yan, wa rhe vbe tama mwẹ. Emwi ne ọ khian sunu ne iran gualọ, iwe 40,000, a vbe gualọ nene. A gualọ nene, wẹ gualọ ba ẹre, ma rhie ne iran. Wẹ sẹ, wa ta vbe rre because mẹ vbe ru ẹmwẹ kẹ ne iran de wẹ iran kpẹ sẹ. Because a rrie iyobọ ne uwa, ọ ke na vbe miẹn wẹ ne ọ rrie iyobọ na vbe, ọ vbe zẹ egbe wẹ, ọ vbe ya ukpọn vbe ẹdẹ ọvbehe. Te wa ota ye owọ ne ọ wa ne u ma yan vbe iran wa gbe wẹ fua vbe. Wẹ sister, wẹ sister. Wẹ sẹ, ya zẹ egbe mẹ, a vbe ladian vbe ọzẹkpẹ, ya ghẹ dẹ ọmọ ne ọ wẹ do rrie. Do mẹ ya rrie, mẹ ya rrie mẹ wẹ wa rrie ba ẹre de Sunday rriọ. Iran kpa. Ni mẹ vbe wẹ, kọ sister. Ma mẹ wa ghi mẹ, mẹ so wẹ fo mẹ. Wa zẹkpẹ o. Wẹ di mẹ vbe ya miẹn ni na vbe. Sunday ya. Ya mẹ ke mu. Wa do ghe do bọ ọmọ sọ e, ne ọ wẹ a tẹ ni ẹre. Wa do ghe ọmọ ne ọ mọ sọ kpa, ne ọ wẹ ne a fi ẹn ye uhi. Awofẹn gha rre uko, ọ wẹ iran oduma o. Ifianẹgbẹ ghi ma, etọ gbe okpia o. Wa ma la. Ya rhie mẹ ba Rebecca ne ọ rre Abuja. Rebecca wa mu egbe rriọ wa yi. I promise Rebecca, ya dia so. Ah, brother Ayesu. Hey, sister, oh yeah, what is it? Ayesu, bo wa. Wẹ kẹtẹ body na. Ah, body na. Body ya wo. Oyo, yo mose ẹ. Ka wa mose. Ọna sẹ iye na wa viẹ emwi ya nu ẹ. Iye wa viẹ emwi ya nu wọ kpa. Ẹ ni kere. Ko yo. Ẹ mọ mi o. Ọrẹ sọ. Ma wọ sẹ mẹ na khin. Mọ ogbẹ. Ogbẹ 1 million nọ Abuja yi. Ọ, ẹ bu tọkpa, ẹ na mi bi ba wa. Ẹ, mi ka mu wẹ na wọ sẹ, wọ sẹ Abuja. Eh, ya. Ya, ya, ukpo. Yes, now. We contracted. Nice meeting you, bro. Yes. Come, come. Come, brother. Dede. Ọra mẹ de o. Okay. Ma de o. Okay, all right. My brother, vbe ima ke Abuja dee, eh? Ẹdẹdẹ mẹ wẹ, e traffic a gha rre odẹ. Ẹ ma na gbọ sẹ traffic. Mẹ ma wo vbe ijọ wa rre je ne source ye odẹ. Baba, eni mọ wa ma ṣe be, yo, mẹ wa ghe ma wa le kọna na. If you move, I move you. Mẹ na wọ fẹ sa. Yes. Ẹhẹn, sister, ready, ah, mama sẹ mwẹ. Eva ready nẹ. Ẹhẹn. Wo do e. Ya, ọma, mẹ ma vbe wa mu eva ye ready. Ah, brother, ọ sẹ wẹ ne I miẹn wẹ miẹn ẹse na. Ẹ o, ọtiọnrẹn na khin na. Ah. Ẹ ma ya khin. Eya. Ọna wa, ẹghẹ, eni mọ ẹghẹ. Ẹghẹ, ẹghẹ, ale. Iran wa khegbe kakabọ. Ẹ ma ya khin. Ẹ vbe ru wale. Iran wo. Ii, mummy wa evba ni wa e. Wa like ẹ. Ọmọ ma, kama. Sister, mudia nẹ, mudia nẹ. Uwẹ yan wẹ wa le. Uwẹ ni ma tie vbe Abuja. Potasu. Potasu. Wẹ vbe like ẹ. Baba, uwẹ ni ma go tie Potasu. Brother, ọmọ, ọ ye na, a ta viẹ ebe yọ. Okay, okay, ima, wa ma le gbọ ni dẹ. Ọmọ brother, wa. Ọmọ ide o, ẹnu ye ya do mo wẹ ban. Yes. Yẹn ghi wo ghẹ. Ẹgbẹ ma wa, awẹ. Ṣe wẹ wo, de tuẹn wo, wo wa khian tuẹn, wo tuẹn tuẹn. Ọri. Ọri, okay, kẹ ya mo ima nẹ ya. Imẹ na wa tuẹ ba na kpa ye owa rre. Ọ ghi ta lẹ mwẹ. Baba, ọ mwẹ eke ne ọ sẹ ba ni, a wẹ ima rhie evbare gbe vbe owa. Ẹghẹ ne ọ ma wẹ ne ọ ma ya tin, iran i ta lẹ, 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 lẹ. Ẹmwẹ na wẹ na die dian. Wa vbe dian vbe ima. Yes o. Wẹ mẹ tama uwẹ wẹ, ọbo khian, ọ ma sẹ ọbo owa. A tie ẹn nian, but ẹni ma na miẹn ni ma, ọ sẹ ma na te vbe relax. But talẹ mwẹ yan, emwi ne I ye te sẹ talẹ mwẹ. Wa rre dia? Ẹmwẹ wa kpera, ẹmwẹ kpọlọ tọ, na wẹ. Ẹdẹ kherhe, ẹdẹ kherhe. Ao. Ade o. Wa do lẹ ti dian. Ẹdẹ kherhe. Ma wa rre dian. Ma wa vbe a de dian nẹ, ne ọ tu wẹ do a gu wẹ gui wẹ, ma ma je rhọkpa vbe ẹran. Ọ wa je ma do a de dian. Mẹ wẹ mẹ te mẹ ya rhie emwi vbe ọ ghi sabọ vbe ye okhuo wa vbe odọ. Because mẹ na wẹ ota nẹ, mẹ wa vbe owa, mẹ a vbe tie uwa wẹ ne uwa rẹn wẹ, egbe na gha ta vbe ẹdẹ yọ wẹ, enu wa vbe do ya ti so da Abuja vbe odọ ni hẹ. Wẹ na wẹ 40,000. Wẹ na wẹ wa kha vbe ẹdẹ yọ. Na wẹ, kẹ nẹ. Ọgbanẹ. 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 Na wẹ kene ta, ota na ni mẹ make na ti rhie. The money ni ma. So that, what a nice person. Akhuẹ nọ di, akhuẹ nọ na ghẹ dẹ. Ma mẹ si mu. Vbene Sir nọ do ye mwẹ nọ. Ye mwẹ nọ, ye mwẹ nọ, because iyẹn ọkpa ye ma wa sa ni ma, ma na wa take care of ima. Ya mẹ tie ọgbọn sẹ tie iye, ọgbọn sẹ tie sister. Bros. Iyo. Owo cocaine. Ọgbanẹ. Yes, sir. No, unu ẹ. Emwi wẹ. Emwi wẹ. Avbe ami ovbi ọdiọn wẹ vbe ẹvbo gha rria. Awa. Ọmọ vbene uwẹ je, ẹ i ma wa gualọ vbe Abuja vbe odọ. Yes, because Abuja vbe odọ ni da dọghọ wa wẹ khian. Yes, sir. But emwa vbe kue je a gha rre evba ni. A vbe ma take orphanage home nuẹn. Huh? Yes, wa gba ọghe, baba. Emwi ọkpa ni ma wa ye ọtẹn mẹ, wa vbe zẹ nẹ vbi o. So, ọtẹn mwẹ kegha ta wẹ, ohun otọ na la. Ọ mu irẹn. Yes o. Ọ wẹ emwi eso ne ọ ka sunu. No, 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 no. Mẹ vbe ghẹ ẹre, o, vbe ẹre ta, emwi eso ne ọ ka sunu vbe otọ, in my experience, vbe ẹdẹrẹ ni. Yeah, I like us. O sisi iran, wahala. Wẹ ne ma ni iran gbelu a? O si iran, wẹ, ẹ te ma ni gun la, just iran wa beg ma vbe ma soft, iran ghẹ Abuja connect. Wọ gbe ma, so they just wan collect everything wey dey with us. So, Odokun, ẹ ma ni ro ni ma wa la. Wa le plane. Yes. Abuja to Benin. Ẹ wa, ẹ o, from Benin to Abuja. Benin to Abuja. Oh. So, plane ma te ro ni ma la. So, enu wẹ ghẹ ye uni ma na, ni ya kpa ni wẹ, wa ye rhie ẹghẹ. Na la plane kẹ, ye wa do. Ma ru wẹ lele gbe do need. But ọ ma ika so dọ ne ma do tie wẹ. You understand? Emwi ọkpa ne uwa ru ni ma na ye wẹ, u la wẹ. Ne uwa rhie ovbi ẹghẹ kherhe ne ima. Wa rhie ovbi ẹghẹ kherhe ne ima. Kevbe wẹ, ne uwa gualọ iwinna rhie ima yi. Nah, I'm a car wash. Ma wa winna nẹ ban. Ma tu ma koko igho, ma i stress wẹ, ma koko igho, ma ya wẹ ma. Ẹrẹ do. E plane wa wahala. Italẹ mwẹ rrọọ, igho ni ya rhie ye otọ. Vbene uwẹ vbe ta ba wẹ ne I gu uwa gualọ iwinna. Ete iwinna rrọọ vberriọ, a, u na gba okotọ, a sẹ uwa ota nẹ. A discuss the matter na. Mẹ a si ghe ya rhie vbe igho ye Osa fo. Ọ ma su hin. Ọ ma su hin. Ẹ worry, wa sa Abuja ya di moto nuẹn. Wa sa Abuja ya di moto nuẹn. Problem na. All right, later now. Any work at all. All right, I try. All right, later o. Ah, wa so wa guan. Well, my old man stress on one. Well, wọ́n wẹ̀ gbọ́ àpè mọ́tò. Abi work here, I can do the last here between now sometimes, 2 weeks. Then 2 weeks, 3 weeks. Why? When I go down, but so bad, area wa we, iye wa wa. Okpẹ. Oi. Ihọn vbe mwẹ, ẹ yọ sẹ uwẹ ghẹ, iran rre owa. Vbe iran rrie? Iran ladian. Iran wẹ iran check avbe iwinna ọkpa ne iran check without something like that. Ẹ wa vbe tie ọna. Na ni mẹ te rhie ẹki na. Yọ do ni khin vbe sẹ a ye store nọ khian khin vbe khẹ mwẹ. Mẹ rre owa nẹ. Wẹ rre owa? Mẹ rre owa, ya tie gu wẹ ghẹ nian. Wẹ a sẹtin. Wẹ ni igho ne imẹ ya khin vbe store. Eja, ne ima rẹn vbọ, ye te vbe call ye onigho nọ. Because almost all of them nọ rre evba ni, irẹn vbe ya nọ rre evba. Ọmọ nọ fian. Mẹ a gha ovbi uwẹ, u si store mẹ a. Boys. Wẹ na ya wọ ọmwa vbe ghe mwẹ. Wẹ sẹ mwẹ, imẹ wẹ sẹtin. Wẹ sẹ. Ọmọ ya rhulẹ sẹki. Emwi ọkpa ni ma gbogbo baza baza ne u ru ẹre ni, ọ ni. Baza baza ẹdẹghan, ọ ghe 100 naira rre evba, ọ ghe 200 naira rre. Okay. Ọ kere sẹ 100. Very simple, ọkpa. Ọkọ nọ rrọọ 200. Wẹ sẹ mwẹ. Ọmọ la ide o. Ẹhẹn, ne iran ma mwẹ, ne ima rẹn vbọ, I vbe call wẹ, u vbe tama mwẹ. Wẹ sẹ ọmọ nọ fian o. Sorry. Wẹ sẹ deghẹ uwẹ dọmwa ne I sẹ store na. Sorry, ma. 7 Up. 150, Mirinda, 150. Soda. Wow. Ẹriọ. Ebe a sẹ wẹ sẹ ya ni. Baba na. La su mwẹ bo. Wẹ ni su wẹ. Ma la su mwẹ gberra mwa o. Iya. U ma ghe bo khin wo no fẹ gbe. La ni sẹ. Mo e shako. La su mwẹ kherhe. Sẹ vbe nian na. Kherhe nian. Egbe bo mi. Yo wa. Ma ma khian. Are boys ni ẹvbo ni kwa rẹ. Eva ni. Oh. Ọ si ọtẹn mwẹ nọ. Ọ si ọkun mwẹ nọ. Ẹ mudia, mudia. Ọkpa din eva. Iran eva nọ. Evbene u ya guan na, ẹ gie gha emwi ni o. Amẹ, ẹ gie gha emwi ni o. Emwi ne u ro o. Amẹ. Amẹ. Dọvbe. Ọma. Ọma fo. Iran zẹ kpẹ. Amẹ egbe. Amẹ. Ọba ni a later. All right. Egbe wa wọ mẹ, a rre evbare, mẹ miẹn a dee. Tama ẹre, tin tomato. Ẹghẹ. Kọye. Ugbẹn wa kọ. Ẹyọ. Ihọn mi mẹ. Kọye. I, wa wa ere iba ẹmwa na, si wa mẹ dẹ ye rhọkpa. Ao. Ọre nọ, ọre nọ, ọre nọ. Ọ vbe gu wẹ ghe emwi kherhe kherhe, you know. Ẹmwata. Wa wẹ sẹ, wa ko yọ, wa wẹ sẹ. Ah, wa wẹ sẹ, wa gu mwẹ khin emwi ma na sẹ. Eba kpa wẹ yan de tomatoes, ma wẹ tomatoes ẹrọ, ma tin tomatoes. Ma na wẹ fresh tomatoes ni. Okay. Wa ghi te, wa gha vbe khian fo nẹ, de ne ya ghẹ. Ọma. Wa wẹ sẹ, vbene uwa ya ru iyobọ mẹ na, Osa deba wa o. Wa la rọ. Ugbẹn sister nọ fọfọ ẹre owa. Ẹmwẹ ọkpa ẹre owa, wọ ọkpa vbe iwẹ. Ere wa ni dia, ye vbe tota yo wa. Ere yọ mo kpo nọ, ere ya. Yọ, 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 ma. Kọ, wa wẹ sẹ, de su wẹ stọ. Ama. Osa deba wa o. A ye miẹn emọ ne ọ ma vbenian. Ọmọ mi, ima wa ye, Come on. Wa ma ka ye, ma khian kpa vbe odọ Abuja, khian gha viẹ. A gha rinmwian ima. Idun ni ya fẹ, igun ọdiọn wẹ ne ọ rre idun ni. Abuja, ọ gha so na wẹ. Yes. I wa miẹn, wa rhie ma. Mama, la wo go, isa wẹ phone. Isa wẹ. Kẹkẹ picnic. Eni ghẹ, eni mẹ na gbẹn na ye sọ. Wa wẹ sẹ o, emọ, ọmọ mẹ ne ya, ma emọ. Ẹna ma gha ta bẹ, da ma gu ẹhin ima na ọtọn bi ma. Yeah, ma, even when this thing come water me. Abela. Ide o. Oh, yeah. Okay. Yes, brother. Oh, brother. Okay, amẹ gha kpa. Wa ni. Do na amẹ gha kpa yi. Okay. I don't understand. What sunu? Ye gbe ba re. Ah, ah, what happened? What? Ẹghẹ, wẹ ka nọ tuẹn nia. Wẹ ka nọ tuẹn. What do the cheese boy ya? Igho rre. Igho ni rre. Ọ ghi sọ mẹ nua. Gbe ba re. Ọgbẹ. Ati ọgbẹ, ati ọgbẹ, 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 ọgbẹ. Gele wẹ gbe ya sa. Na u bene ma ke wa suẹn aju, u wa gege, u wa gege ta. Okay. Ija, wẹ ijo, wẹ se store na. Eni ni na so wẹ do te de video ni. Ẹ o, nọ na se store nọ, ọ ghi ye mẹ nọ. Ẹ o, vbene uwa rhie igho rre, wa khian de ne u rhie igho ye evba ni. Ni ju otu a khian de ni mẹ na so. Ọ wa sa nọ, ọ wa sa. Ah, ah, eni wa wẹ emwi na. Ogbẹ. Mi na. Ya sa. Yeah, my brother, u ma na sa, u ma na pay. Eh? Emwi ọkpa ne ọ sunu owa nọ, wẹ like it. Ya sa, ya sa. Ọ get that time o. Amen. Ọgbọn ọmọ iye yan sa. Okay, brother. Ọ kan te vbe ya te, ọ kan te ye ma. Ibẹ nọ sẹ ọmọ na ye. Igho mẹ. Igho mẹ. Gidi di mọ. Ni la wo yo. Ogbẹ. Mẹ miẹn ẹyọsu. Ẹ ma wẹ na, I gha gbẹn na wẹ, ah, ẹyọsu. Iwinna ne wẹ u ya gualọ ni ma, wẹ i khian hẹ. Ẹyọsu rẹn ma miẹn iwinna nọkpa. Ọ wẹ the only work ne irẹn miẹn na iwinna gbẹn. Ẹmwẹ na, mẹ te wọ ni o. Mẹ ma rhie mẹ te wọ ni. Iwinna clear. Ira, ovbi ọnsa hin ogbe vbe wa hin. Ẹmwẹ na nọ wẹ, de iwinna vbe rrọọ. Ọ na wẹ iwinna vbe rrọọ, wẹ iwinna kpa nọ rrọọ, wẹ vbene ima lele ọtiọnrẹn hin emwi na, ima na vbe ru iyobọ nẹ na, wẹ irẹn wa like ẹre, vbene ima wa continue vberriọ, wẹ ke evba kpa iran suẹn, I rhie emwi kherhe kherhe ne ima. I na wẹ ne I vbe do khama wẹ. Vbene ima gu ọtiọnrẹn hin emwi na. Ima gu iran hin emwi na, iran wa like ẹre. Vbene etiẹn vbe tama ẹn nẹ, bros, etiẹn vbe tama ẹn nẹ wẹ ma wa help iran. Yes, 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 yes. That is, ọ zẹ ma i khin vberriọ, abi? So iran take him as a fool now. Iran wa one kind foolish people, one kind place, local people. Iran ma wọn ma ka, iran ma ke gba wa. Iyobọ ma ye ne iran kan. Na ma yi ma wan. Ah, mi rẹn yo wa. Ya change character mwẹ na. Why not, like, wẹ rhie iwinna kherhe ne ọ si ọmwa wo ọmwa gualọ, uwu ni ma, that is, mi ma gu iran, ẹbuẹbuẹ iran wa, iran wa, ọ ma wa hin vbe owa na na. Emẹ di mẹta ni ma, emẹ ni miẹn iwinna vbe bank ma vbe. Ẹ o, ọ wẹ ma wa rhie ẹbuẹbuẹ wa. Ọ miẹn iwinna nẹ na, because mẹ vbene irẹn mwẹ finance sẹ, egbe vbene a gha yan company, ji avbe tiles company, Yes, na. Iwinna nẹ ni ma, na pay ma like 500,000 a month. Ẹ o, irẹn tama ima. Ọ wẹ no, ọ wẹ ne ima do a wẹ ẹbuẹbuẹ ma, ẹ wọ ni. Ya wẹ, ya wẹ. Ẹ, pure water na wa, mu pure water ye evba, a wẹ ne ima la la wa. Wẹ worry, wẹ worry, ya wẹ. How you doing now? Ya check this one. Ọ winna kpa de guy ma kpa te ne you are. Ya check it. Ọmọ na te. No, I ke imẹ ru ne imẹ ka sẹ evba nẹ, mẹ a ghẹ vbene iwinna ni ji, iran na wẹ iran ni dẹ ọmwa. Ya tie. Mọ. Ṣé dey okay vberriọ? I'm good to go. Ẹ feel wẹ vbo? Wa check iwinna vbe perfume. Ẹ i ro wa dia. Mẹ wa gu wẹ vbe ẹdẹrriọ, wẹ wa sẹ ovbi mẹ. Eh? Wẹ ma mẹ like wẹ. I like wẹ. Ah. Ya mẹ, mẹ i wa ghe wẹ te uwẹ do tuẹ ọmwa vbe evba vbe ẹdẹrriọ, ọ sẹ ima na dẹ gu wẹ guan na. Yes, na. A o vbe rhie ọna, a o vbe rhie green light nẹ nia, ne imẹ kpe na vbe. Eh, ọkpa mwẹ ma green sẹ, yellow light mwẹ obọ mwẹ. Ma sharp. A miẹn omose. Koyọ. Eh, wẹ i ro ẹvbo na? Ẹ, vbe na wẹ na. Eh. Ya, ẹ worry, ya go. Wa gu mwẹ. Ah, baby. Amen, baby. Arugba ya mẹ. Ugbe, ugbe. Ẹ nọ na, ugbe, ọmọ wẹ jẹ kua. Ugbe la, ọmọ mi do wa wẹ na, na, ugbe. Kpaegbe ogbẹ nọ. Iya, kpaegbe, kpaegbe, wa wẹ ne I miẹn. Kpaegbe, lare. Tie ẹre na. Lare, dede tie ẹre. Uwẹ si mẹ rrie na. Lare bo. Uwẹ si mẹ rrie na. Uwẹ si mẹ rrie na. Lare. Deki uwẹ si mẹ rrie. Tole toilet la wo na. Uwẹ gue la nian, ni chi vbe do wa wo wa. La o, a die toilet. Ya die toilet. Lare. Lare. Deki no pia je. The first one. E la okhuo. La wẹ. I wa le ma. La wẹ nian. Ah. Eve wẹ lọghọ ku, la wẹ ike. Iran ne wẹ. Iran ne wẹ. I wa relax vbe dian. Ẹ na voice rẹ. Do wa wẹ mẹ zẹ vbe. Ah, ah. Baby. Ọkpa wa relax with that game. Ọ wa kọn avbe iran mu ọkpa la overseas. Oh. Oji ẹ na. Oh, yes. Baby. Avbe tu wẹ na ya fẹ, pẹ̀lú wẹ. La sẹ ni a ebo. E wu rhie mẹ gbẹdẹ yo, rhie mẹ. 5,000 naira kẹkan ni dọn wẹ, I ma miẹn. 5,000 wẹ na wẹ mẹ su wẹ a ebo. 5,000. Eto vbe na mẹ zagha sẹ. Ama mẹ ma. Ẹ 500,000, 5,000 wẹ na wẹ. U ma miẹn rhie mẹ, u ma miẹn rhie mẹ. Hey. Ọmọ nọ mẹ si pot vbe gelegele, 5,000, miẹn 10,000 rre evba. Ugbẹ. Ya jọ ẹgbẹ. Ugbẹ 10K. Dẹ mu dẹ na du mẹ phone ya make transfer vbe ya fẹ a du mẹ area. A yẹn mi a tia o. Baby. No, no, why you what about one more? 5,000, 500,000, nothing, nothing. Baby, wẹ sẹ. Yeah, yeah, man. Yeah, man. Hey, Okure. Iye mẹ rre, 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 iye mẹ rre. Hey, Okpe. Toilet, toilet, toilet. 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 Eke do wa wẹ ma. Anyone, anyone la ọkọ. Iya, uwẹ wan. Ẹghẹ uwẹ wan. Ugbẹ, wẹ do wan. Ẹghẹ uwẹ wa kọtẹ ni, wa ewọ uwẹ toilet. Gbẹni kere wan, iwu, iwu. Ẹghẹ, a rhie okhuo. Erha uwẹ guan. Ọghe okpia via vbenian. Wẹ a wẹ ne okhuo a ye. Ya mu di wẹ baba lọ. Wẹ a va ẹdẹ yu. Wẹ ta mẹ wẹri, wẹ ta mẹ wẹri. Wẹ ma wẹ, emwa ne wẹ na check wẹ, wẹ toilet na check wẹ. Iya construction toilet office iran mu mẹ ni aja. Iran mu do sẹ. Ẹhẹn. Iran mu do sẹ. A rhie okhuo. I try. Ya wọ ni wẹ o. Ete issue mẹ na. Ya park wẹ. Ete issue mẹ na. Emwa na wẹ ni ẹko adeba. Ọ wẹ wu ma mẹ, wẹ wẹ wu ma mẹ at first. Wẹ mẹ wan. Wẹ wẹ wu ma mẹ. Ẹ wa wẹ gbe touch mẹ wẹ. Eh? A rhie okhuo. A rhie okhuo. Ya ẹ di wẹ. A rhie okhuo. A rhie okhuo. A rhie okhuo. Oya, go inside the woman home. Go inside the woman. Na, na, we are. Ogbẹ. Wa mu ni, you are not serious. You are not, you are not serious. Ogbẹ, you calm down. You calm down. What's your problem? It is my territory. No, go on. Ẹghẹ. Ogbẹ. Vbe uwa ke dee? Ha? Erriọ uwa ye a? Ne I ke wa khọ wa vbe iba na si ẹghi eba na. Erriọ uyinmwẹ uwa kẹkẹ a? Ha? Iran wa mu egbe vbe na ọmwa ne ọ rrie, uwa khian travel a, uwa rrie uwa ke dee. Lahọ fẹ kọma, uwa ivan bana. Uwẹ vbe a ivan bana. Ne imẹ ke wa khọ wa vbe iba na si ẹghi eba na. Ọmọ ma khian. Ah, wa gbọn ma na mẹ ọgbọn ma dia wẹ ma khian. Mẹ ma understand. Ma mu egbe nẹ, ẹ ri ma ka mu egbe. Ne uwa na wa mu egbe gẹgẹgẹ na vbe nọ rrie, ọ khian travel. Ẹ o, wa te fi ukpọn ọdafẹn wẹ rre ne ima jọ. Ọgẹgẹgẹ. Ha. Ukpọn na ne uwẹ ghe na, ne ima gbe otọ na vbe Abuja vbe odọ. Ne ima ya gbe otọ. Ne ima wẹ ne ima vbe ya stroke kherhe. Okay, ne uwa gele je vbe dia, wa mu egbe. Ima gele, ukpọn na ne ima ya gbe otọ nọ vbe Abuja. Ah, ah. Ma wa de ghe wa van, a wa de na miẹn ugiẹ ka, ma. Wẹ a gu wẹ ne okhuo guan vberriọ ni. Ma understand. Ọma, ẹsẹ mwẹ ghẹ gbe mwẹ. Emwi ne ọ ya mwẹ te khọ wa si, evbare viọ ye otọ ne uwa ne uwa re, ọ wo wa, ọ khian wo wa. Ọni vbe a ta sia. Ka vbe ya lu ukpẹsi lu ukpo gba gha ke, a ke mi zẹ guẹ. Uwa ta ukpa wẹ, evbare rre wa wa ya re, ọfo, de na i do a. Ama o, wa ya rhie evbare ra wa. Wa ta sia, ẹnu wa ban mu wa wẹ, na miẹn wa khuẹ ghi rọ. U ma khuiẹ sọ sha. I ma khuiẹ, wa miẹn evbare rre evba. Ọ wo wa wa ni wa ti rhie vberriọ wa manage. Ya rhie evbare, ya. Iye wẹ ya rhie evbare. Ẹ wo, avbe asẹ mẹ, wẹ sister wa. Mo iye asẹ, ọ wo ku wẹ la, ọ wo kpia mẹ la. Ọ ma dẹ ka ho ni. Ẹhẹn, ọ ni ya ta. Wa wa gbin yẹn, wa ya rhie evbare. Gba nọ nu yẹn fo. Wa do ghe do bọ ọmọ sọ e, ne ọ wẹ a tẹ ni khin. Wa do ghe ọmọ ne ọ ma sọ ọkpa, ne ọ wẹ ne a fi irẹn ye uri. Awofẹn gha ru uko, ọ wẹ irẹn oduma o. Ifianyen ẹgbẹ ghi ma. Ivbi Iyore, iran do dẹ uhunmwu ne iyọ mẹ. Odua, uwẹ sẹ ghi mẹ wu ye gha. A biẹ ọmọ odẹ, ọ na rhie mẹ. A rẹn emwi emọ ne u vbe rhie mẹ, ọ na do si mẹ aro. Osa wẹ sẹ ghe rriọ ọsẹ, I ghi mẹ i ye egbe ọma vbe ya wu ye gha. A biẹ ọmọ odẹ na biẹ. Evba sẹ evba do wẹ, a khu ọmọ dan nẹ kpẹgbe, I mwẹ iran hin. Odua la, fi iran khuẹ vbe odẹ. Uyinmwẹ ne iran yin na, ma ke ne iran na miẹn. Ọna obọ mwẹ, Baba. Ye ẹwaẹn kevbe wẹ, fi iran khuẹ vbe odẹ. Lahọ. Ọ wa ma. Ẹse. Ẹse. Ẹghẹ vbe na khuẹrhẹ. Wẹ mudia. Ah. How you dey reason me sef? Eh? Vbe a ghi mẹ, wẹ wo momo mẹ khian. Eh? Abuja boy. Ẹghẹ the Abuja boy. You no know me. Eh? Ghẹ ne I gu wẹ guan. Igho rrọọ vbe na lo. Igho rrọọ. Wa, ghẹ ne I gu wẹ guan. Isẹ u ma understand mwẹ. Wọn wo bi Cubana. U bẹghe ọmwa ne ọ viọ 15 cow nian. Erha mẹ viọ 15 cow nian. I ma ni guan. 'Cause I no want make I come dey talk about myself. Money dey to use. You understand? A gha gu wẹ guan, wa yo ma mwẹ. Obi Cubana ke kpa rrie UK ne ọ ye na. Ọ tama mwẹ. Ọ tama mwẹ vbene ima ye na na, ma rre one side, ma wẹ one or two things. So, ma ke ne uwẹ a fọn mi ma mẹ. Vbene u mẹ mwẹ na, ọ mwẹ shit eso ne ima ru. Ne ọ zẹ ne erha ima na kpa rrie UK. Ma ọfẹn ne erha ima. You understand? Ọ si ne ima ya fẹfẹfẹ na kpa. Erha mwẹ na khuiro, rẹn na rrie UK. Ima de vbe odẹ, ma ke Abuja dee, ma rrie Warri, ma ya miẹn ọtẹn ima vbe Warri. Emwi ya sunu da ima. You understand? Igho rrọọ, ẹ te igho ni ẹ rrọọ. Eh? Ẹ i gha ru, ẹ i gha yo ma mwẹ vberriọ. Ẹghẹ, igho rrọọ wẹ na ye vbe nian. Wa mwẹ igho wẹ na ye vbe nian na. Igho rrọọ mẹ na ye vberriọ. I ma blame wẹ. Amẹ ne ọ gbe mwẹ na. Wa mwẹ right ne wa ya gu mwẹ guan. Igho rrọọ, guy, two account, ẹ i lo, UBA and First Bank, ẹ i lo. Erha mwẹ freeze account ima eva, ma vbe ọtẹn mwẹ, erha mwẹ freeze ẹre. See, no dey reason me like that o. We get money for our egbe o. Ma mwẹ igho vbe egbe ma. You understand? Ọ ma nẹ si ẹta ya, Ukuene. Ukuene, erriọ ma ya hu mwẹ dede. Ọma, mẹ sẹ wẹ a rrie owa. Ẹ gha yo ma mwẹ. Money dey, na the way we wan take use am be the problem. ATM ọ wi. Ẹghẹ, iye boy na. Ẹghẹ, ẹghẹ so jẹ́ ọmọ ọdún lè yí. Ẹghẹ wa wọn. Olùsẹ̀ náà, ìtì ẹghẹ. Erriọ junior vbe bi junior. Ẹghẹ. So, ọtẹn vbo? Vbene ọtẹn mwẹ vbo? Ugbẹvbo, ugbẹvbo, ugbẹvbo. I gha vbe boys na. Ogbẹ. Iye ni, so wa gbe te rẹ vbe odọ ni, wa ma wa ye problem nẹ. Calm down na, ni wọn Junior. You know, I'm only my problem. Oh, yeah, my brother, la you somewhere. Ẹ jọ mọrọ, ẹ jọ yẹn va ẹ ma ta na, wa ta na, na wa na. Abuja. Ẹ ma kere. Ẹ ma kere, ẹ yan o, ẹ ma kere. Wẹ vbe hian gbera. Is it bad thing for you to do? So, ogbẹ vbe ghẹ, emwa wa do lẹ yi vbe ru wa rrie oya kua vbe na na wa mu. Gate na man this. What about the Wẹ te erriọ da wa kẹ obore na. So, erriọ mi try nọ bian vbe Abuja ọdọ, nọ bian ma yo. Ọda, ọ ni rhie ma wẹ, ẹ wa gele rẹ o. Ah, ah, no, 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 re California. Eni ada wa rre na, wẹ try nọ bian, wẹ, eyan explain ma mẹ na wẹ mi sunu da ya mu dẹ. Yes, na. Wẹ erere ya na wa ru lẹdẹ na. Yes, na, wẹ matter mu wẹ yan rub man. Abuja vbe California. Yes. Mata, erriọ wa da kẹ wẹ. Erriọ wa arrive, wa ghi moto nọ viọ rre. Yeah, lest I forget, la wo wo. Go and warn my father. Eji ẹke ne ọ mu ye viọ rre, ọ mu ya mu 2022 model nọ rọ mẹ. The man eji ẹke, e best ẹ gualọ. Yes, sir. Warn him o. Yes, sir. Lexus ya mẹ fi. Ẹ na, ẹ wa ya, viọ ya rre. Eh. Iye iye fiafia ma, wẹ mẹ mi. Madam, wọn gbẹ sọ ma gha tama wẹ uju uju. Ẹ believe. Ba wa gele jaji. Ọna ya, ọna ya bo wa ye gọ. Wẹ ni mu ya, ya ye duplex ru vbe gọ. Ya ya o. Ọma. But wa mẹ saple ru. Mẹ bọ tro di bọ. Ọ wa. Ọma. So if you must efe wa wa. Ivie big man. Ọmọ brother. Iya ye ru wa, ọ gualọ wa sẹ wa, brother wa. Wẹ ya ku na, e plane ya ka do ya mu mama. No ya park ye. Emwa ne a sẹ na, emwa ne a sẹ. Ima ẹ play with ọdẹ ọma. Wẹ ya rọ. Ọmọ fi ẹdẹ nọ. La o gba je. La o gba je. La o gba je. La o gba je. Wa wa ti ro bi te wa. Wọ bi o. Ugbọ bi na. Ọ gbera gbigbo ẹ. Ugbọ, ugbọ bi. Okay, Baba, okay. No, never is that, no, never. Sisi ma wa wa na get it clear. For peace to reign. You will not make it wa can say. Ah, wa do fa no gba na no ni employ ni ya collect get on. Complain na here. This man, man, even if you not have permission. Eh? Eh, no, no, factory na. Ẹ wa mo. Ya ka mi le no ko. Eh, if you want spoil, make spoil. Eh? Dey mad. Lele wẹ gua. Iwẹ lare na dey perform wẹ. Ẹ wẹ, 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 wẹ. Ẹmi go wa ẹmi, ọ, mi wa zuzu le ya. Wẹ, wẹ. Ẹ, wọn, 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 sunu. Akhuẹ, eh? Ade. Akhuẹ, first thing tomorrow morning or afternoon, ade. Ma be good one, ma be ma digi ma yi. Igho ni ma. So that me you help us dey hold am. So my hand collect, wetin collect percentage. You know what I say? Wait. Na get money. Yes, sir. Wetin ma ko ma? Adi wa ta kiri kiri ah. Wetin ma ko ma? Why dey popcorn? No, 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 we go, we go. A kue na ta di wa fail o. No. Me have a track mess o, that one. I see. Yeah, yeah. No, for money matter. We me ya. So, about that JK. Me wa gbe JK wa. JK, JK, JK. I say, no. Listen, even daddy, daddy time wey. Igba ma. Hey, that you Yes, no. Mommy, wa vbe ye na. Eh, at least we vbe ji ne gbe. Nene wa vbe ye na. A ọ wa khẹke na wẹ. Like, we na na wẹ. Eh? Iye mwẹ do de Yoruba ma, eh? Mẹ lẹke gbọ na yin. Ẹ khun mwẹ vbe na. Wọ na yo yi na yin. Eh? Egbe deghẹ ọdọ do ma ọna wẹ da wẹ dia wẹ wu owa na. Eh? Egbe na ma ọmwa ne ọ gu ku. Ọ ma ọmwa ne ọ gie emwa. Latest billionaire u wẹ emwa. Erha mwẹ a tie account mwẹ nẹ ba. Igho ikpọ vbe ya. Wẹ suẹn make sure club ne u wo ne u do. A suẹn da zu. Wẹ emwi na tie a zu. A kpe sare lele. A so ni mwẹ lele. Ẹghẹ big, big billion. Ẹghẹ big, big billion. Ẹghẹ big, big billion. Azu. I de va ọkpa. Wọ́n ẹ̀, I de obọ kan wẹ, wọ́n ẹ̀. Tọwọ́ de obọ kan mẹ. Ọ ma ya kue na ya la owa. Wọ́n ya hin do de vbe ba vbo. Do wọ́n hin ya hin ya. Ẹni ọdọ agbọn agbọn vbe do. Ogun, ogun gbe mi na dia. Eh? Eba mi a tẹkan ti mwẹ nẹ, ma ti a dẹle mi ya fẹfẹ nọ rest ọba. Ijo hi mi agbọn. Eh? Eh, Ọnise. Take me inside. Take me inside now. Ọkpa nọ, ọkpa wa ya. Igho iwe ya go wa. Ewu ma kpa wa rọ, wi yan do fi gbo. Ọna fi gbo wa ke. Vbe ya mẹ ti khian ni. Ah, ẹni, u ye mi yan ke khian nẹ. Ijẹri awo wẹ, iye wo si awo wẹ. Ija. U tie mwẹ, inu ma ọda u tie mwẹ. Ẹ nu wa ye. Ah, ah. Ẹghẹ vbe ogbẹ. Wa tọ. Afana. Okpia, see your bling bling. Ọtarata yẹn, ani afa. Ogbai. Ọye kuẹ. Ya ni gie. Wa na, wa work gbe. Lagu mẹ a, do ma get stop. Ọmwa kpa vbe iran de vbe iran. Hey, avbe boys na. Wa vbe okpo wa gbe kẹ mẹ. No. Na wa ko ya tie, na wa ko de go na. Ma ya kin na. Eh? I na na hia una. Una hia i risk na. I ga ni we trust. Iya, ya di igho nẹ ni. Di igho nọ ni. Okay, mẹ ne di igho nọ na mu lẹ. Ma hia wa na. Ke wa wẹ na hian na. Ya tama ẹgbẹ, ọmọ yìí, ya fi kú. Aye, madam ye ki. Na wa. Mẹ! Ẹ o, n wa miẹn na wa ko make igho ni ugara ni. Nọkpa wẹ mwẹ 35. Nọkpa wẹ 40. That's 75,000. Okay. Yeah. My brother. Ọwa, awe ni wa gbọn. A sokpan idogbo. So, erhunmwu ni ma mu ẹre. Ma mu ẹre ni igho yi. Mama, ma wa kpie ẹkhu. Wa gbese. Oh, I lose guard here now. Ah. Erhunmwu ni wa vbiẹ, nene, mama wa kpia. Awo, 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 awo. Ah. Ma wa, you know say ma na mu ye erhunmwu ni ma vbiẹ. Ka ma ma ẹdẹ ni ma kpa ye owa rre. Na do zanzan ma wa. You understand? Ẹhẹn, ma na wa fi ẹdẹ erhunmwu ni ma wa viọ avbe ọkpan di. So, ọ lọgha ke gualọ evba. Erhunmwu ni, avbe materials ni so normal man. Avbe store room. Avbe store room. Evba ni, ma na wa fi ẹdẹ ni igho fi evba ni. In case ọ na vẹ, iran miẹn igho ni evba ni, ẹghẹ iran na mu ima ro vbe egbe wẹ, yes, ma, mẹ at least yẹn vbe ẹghẹ ni wẹ, mama nọ sẹ evba, mama do mistake wẹ a wẹ. Ayo a, wẹ wa wa. Ẹyẹ igho mwẹ nọ rre evba, a rhie igho almost 40,000, like 45,000. So, mama ye rre evba, ọ ke store room ni, because ọ wa gbe san ye evba ni, avbe evba ya sẹ fẹ. Ọ ke store room ma mu igho ni. Ẹhẹn. Problem nọ, si wa ye nọ ba wẹ. Wa collect ẹre, wa call me. I ghi ma kpọlọ vba. I ghi mẹ 45. Unu go 45. Iji. Yẹn na. Ya vbe rhirhi ba ẹre, wa gba 40. Wa la rọ vbene wa ta na. Wa rọ vbene wa make sure wa collect ẹre. Wa la rọ. Vbene a ta ni. Wa ko ẹ. Dọmọ. Okay. Dọmọ. Ọ ma wẹ pure water. Problem ẹ. Daghe wẹ ma like ayọ vberriọ. My brother. Wa ko. Iyan. Ugbẹ. Ugbẹ. Wẹ gia do kpa. Ekhọe wa khama rẹn wẹ ẹse iran wan. Ekhọe wa khama rẹn wẹ ẹse iran wan. Vbene imẹ ghẹ, I ma need any trouble. I don't need any trouble. Wẹ ka wan vbe ọdẹ ẹse iran wan. Ọ gha mu ẹko. Ẹ ma nọ mu ẹko nọ mwẹ ẹko. Ya tell wẹ ma yin. Ne wẹ again ni, vbene egbe ya, vbene ya fian, ne wẹ abi to rhie igba yi. Ma rhie igba yi. La wo, gia do kpa, I ma ho emwi ne ọ sunu. Ekpa ghe yellow. Baba, ẹ ne kherhe. I ma ho emwi ne ọ sunu vbe owa ima vbe odọ vbe Abuja, ne ọ do sunu vbe edian. Wẹ emwi ne baba ye gha ba. Baba na sisi vbe okiekie ima. Ọ vbe si mwẹ fi ọna na, ẹ? Wẹ ọ vbe si mwẹ fi problem. Ma na te vbe ẹko fo ọmwa egbe rre. Ẹse. Ẹse. I wa vbe wẹ ọwa na kẹdẹ vbe a dee. Te I ghe wẹ. Ẹse ẹ tu wẹ. Iye. Iye, iran mwa. Ẹ vbe iran mwa ivbe, ọmọ ma hin. Ẹ ma ta. Ẹse, imẹ ke uwẹ de ne ọ ghi to ghe na. Mẹ ne I ye uwẹ ne ọ mu uwẹ ye ẹko gie uwẹ. Ọ ka sa agbọn khẹ mẹ. Ẹse, imẹ gu uwẹ wa na kẹdẹ rhie a dee uki eva, ẹ ọ wa je na, ne I ke ghe wẹ. Wa tobọ ọdẹ unu tama mwẹ, wa tama mwẹ, ọ do ya sẹ ẹdẹ nẹ na. Ẹse, a mu ẹko mẹ. Iye, iran mwa. Ẹse, ne I zẹ obọ ye uwa wa. Iye mwẹ, wa vbe ghi iye mwẹ o. Ẹse, a mu ẹko mẹ. Ovbi ọhan mẹ hia. Ẹse, ma, vbene ima wẹ kpata na, wo ne kpata ju ẹ o. Wo ne kpata ju ẹ o. Ẹse, a mu ẹko mẹ. Iyo ni o. I khẹ wẹ. Oko? Ẹ, ọ kua wẹ unu. Usun. Ibiẹka ikpia vbe rre uwu ma ni, ọ kpa vbe usun iran nọ. Kpa vbe uwu iran, ọ mu ẹko mẹ. Okpẹ vbe ẹghẹ. Iran eva, ikpia eva nọ. Ẹ o, iye, iran eva, iran eva, ọ kpa vbe uwu iran nọ, ẹghẹ ne ọ rrọọ nọ. Ẹse egbe wan, ẹghẹ ọ mu ẹko nuẹn. Iye, ya vbe khian ọmọ na. Ẹse, ọ ma ti khama mwẹ kẹghe a dee wẹ, ẹghẹ lo vbiẹ kuẹ. Ẹ vbe nu ya o, ẹ ni. Ẹse, ma, ya gba bu ẹghẹ. Ya mu, ma, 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 iye mwẹ. Calling me back, man. Wa do ghe do bọ ọmọ sọ e, ne ọ wẹ a tẹ ni ẹre. Wa do ghe ọmọ ne ọ ma sọ ka, ne ọ wẹ ne a fi ẹre ye uhi. Awofẹn gha rre uko, ọ wẹ irẹn oduma o. Like a baba. Latọsẹ. Ẹni a wọ sunu. Uwa miẹn ne uwa na do diguẹ rhunmwuda ovbi na, wọ sunu na, wọ hin, wa vbe rria. Emwi gha fẹ ne ima ọkẹdẹ rre, wa do ya bu ima. Wa wo, ma wẹ gbe wẹ. Ma rẹn ma rọn gie wẹ nẹ. Wa wo. Ma wẹ gbe wẹ, ma repent nẹ for this life. Anything ne ọ vbe gbe concern the good boy, ma wẹ gbe do ye emwi. Ya ghe wẹ orhiọn ra, de ma do a kpokpo wẹ ra, de ma do mu wẹ a rrie eghan. Ẹ wẹ gbe sunu. A gu wa ji, ẹre ya ji. Ọ te ma vbene uwa tae na. Igho uwa hin fi obọ ya miẹn oro ne ọ lọghe imẹ, ọ te wa ma, a die uwa na sẹtin wẹrẹ. Ah, ma ẹtin o. Ma suẹn ni. Ima wa zọ yo, wẹ ma wẹ gbe. Wẹ gbe, wẹ gbe. Wa ka tota. Forgive man. Tota na. Ese. Arẹnẹ, Ẹdo wẹ, a khu ọmọ dan nẹ kpẹkpẹ. Awa. Ebi wa bi wa ne uwa eva kpa ẹmwẹ. Ya ma wẹ rhunmwuda wa zigba, wa ma, wa gie egbe ọghọ mwẹ ne ebo wa. Esan gie mwẹ, ọ wa. Ọ sẹ ne ebo na ta wẹ blood is thicker than water. Ta nọ. Ọma. Bia ya. Wẹ sẹ. Ya bu wa. Wẹ sẹ. Kpa nọ. Wa gie a ye ne uwa ta ẹ. Ah, nọkhua o. Wa gie a ye ne uwa ta ẹ. Eghan ni yo ni. Ọ ma easy. Erriọ, erriọ. Gbe mwẹ do wẹ. Umi president. President ọ wa, ọ vbe ni igho rre, ma igho rre. Ẹ, yẹn wi draw me. Very bad. Jesus, obọ da mwẹ gbe. I mu ọkpọkpa ne ọ rrọọ. Iran wu gua, i wu gua ye o, iran wu gua ye o, u wa ru president ya. Eke ne imẹ na mwẹ lucky ọghọ ni, a te rhie ẹzuzu obọ mẹ nene ya o. A na wa mu ọghọ, wa mu rre. Ah, wẹ na wa vbe diọn ni. Mẹ na do diọn ni vbe evba ni. Mẹ na wa vbe arrest ẹsùn. Wẹ si. Awa, aja. De ma do, woman no take to forward. Wa do ghe do bọ ọmọ sẹ ọre, ne ọ wẹ a tẹ ne irẹn khin. Wa do ghe ọmọ ne ọ ma sẹ ọkpa. Imẹ gha ta, a ka ya ne vbe si kpọ. Ẹghẹ ne uwẹ wa do vbe dia. Ivbi iye mwẹ. Ọmọ vbe iye. Wa ko yọ. Wẹ kpakpe ne ọ ma tota. Wa ko yọ. Emwi ya yu nu tama o. Ẹ, a ghi lele, emwi ya ye, emwi ya ye, wẹ sẹ. Ẹgbẹ vbe vbo? Avbe kpọnmwẹ sa. Edian hia vbe vbo? Sa wẹ sẹ ghẹ. Osanobua. Ọ, iran wo. Ẹ, vbe imẹ wa kọ. Kọ ẹ. Ẹ, la, I ma wo imẹ sẹ edian na. Abẹ, ẹ, mẹ vbe iye mwẹ, ẹ, wa gbe o, la vbe imẹ wẹ bu rre. I na wẹ, ọ wẹ ọmwa na gba mu obọ, a nọ otọ vbe obọ ẹre. Ẹmwata nẹ. I na, la vbe imẹ, I gualọ owẹ ogbẹ, kẹkẹ vbe ẹghẹ. Ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ, uwa họn iran mwẹ. Ọ yi ma wa rre. Ẹn, ọ wa gbe rre na. Iye Abuja ya stage. Ẹ, emwa na ya ye. Abuja ya kere. Wẹ lele iran yo. Ẹ, ọmọ mi, ẹ ya. Gẹrẹ! Ọmọ vbe ne ọ wa ba mose. Mẹ mẹ emwi yi mẹ gua die dia. Iran ma ka khama uwẹ a. Gẹrẹ! Kpọrriọ ta rre. Ovbi iye mwẹ, ogie eva. Ọ wẹ emwi na miẹn ne ọ na gbe ikuma, ọ gha ta ladian, okhuo vẹ, ẹ i ye na o. Ọ iran de emwi kuan. Ghẹ o, vbe ovbi mwẹ o. Ọ hanmwa. Ọ wa hanmwa, I ghi zẹghẹ uki ọkpa gba. Ọvbokhan na gha vbe tie mwẹ khama mwẹ wẹ iye ghe emwi ne ọ sunu, ọ ma guan. Uki eva ghi gba, uki eva mwẹ, I ghe ma ghi sẹtin. Ẹ i na ghi tie ẹre lare. Ẹ te uwẹ hanmwa na. Ọ wẹ mẹ ye hanmwa. Urriẹ dẹ, ọ ke do ta ẹmwata ma mẹ. I ghe ne uwa miẹn na. I ghe ne ọ yan ko. Ọ wẹ mẹ, ọ ghi zẹ guọ unu. Ọ wẹ ẹghẹ ọ yan mẹ. Wẹ mẹ vbe miẹn ọmwa ne u khian vbe kue na. Ina ya. Eni na ye vbe zigha. Mummy, emwi oghọghọ ni khin. How? Emwi oghọghọ ni khin nian. Abuza. First game money. Come on, shut up. Dandan ni wẹ sẹ ma ni wẹ a. Mummy, iran vbe hu, emwi ya gu iran. Wẹ do ji iran khin. Wẹ ya oji. iPhone 15 current. Ye mẹ nu da. Iran oji o. Abuza mẹ ghi rhie na vbe mwẹ, iye mwẹ. Ha. Je ọ khẹke ne uwẹ a ghọghọ. Avbe guys ni iran vbe hu, mummy. Abuja ya kere, eh? Wọ́n ní bàtà lálẹ́ lele wẹ ọ. Okay, 15 Pro Max. Ẹ hia sun alọ, wẹ hia dẹ nẹ. Lare, ah, mummy. 15 Pro Max, ọ ya wẹ mu ẹko. Ah, 15 Pro Max, ọ ya wẹ mu ẹko. Hey. Mummy, ọ ghan. Ọ na wọ kan kpo ghi awọn. Vbe a khian ghi gualọ ẹghẹ yọ. Ah, o. Ẹ ma ta. Wẹ na wa yayi. Vbene wẹ wa mu sẹsẹ na, odukhunmwu ẹwinna. Ovbi iye mwẹ. I nọ wẹ. Ovbi iye mwẹ, vbe a khian ma. Vbene wẹ ye ne wẹ na mu egbe ladian, wẹ na tama ọmwa wẹ, erha, ọ yan do na, ẹ yan ya wẹ yi. Wa tọ. I nọ wẹ. I ma vbe a khian ma gbọn mwẹ o. Ah, but, ọse mwẹ, I blame wẹ. I blame wẹ. U ma na miẹn wẹ emwa ne u ma dẹ, ọ na mu iran ye owa. U vbe mu iran ye owa ne u ma vbe te monitor ọvbokhan ne ọ mu okhuo nọ. A ba bi iran nian. Ma, ovbi iye mwẹ si mwẹ fi eni ye na. Ovbi iye mwẹ si mwẹ fi eni ye na. Ọ wa ghẹ ko na wọ kherhe, biẹ biẹ akhuẹ nọ. Iye mwẹ. Ọtẹn mwẹ, I khama ẹn nẹ, ọ wẹ ma ghi rẹn de iran ke iwinna rre. Ma gha ya gualọ eke ne ọ wẹ iran ye. Ẹhẹn. Iye, vbe a i khian mwa kpọnmwẹ. Wa ya gualọ ẹ. Hey! Gualọ ẹ. Abuja. Abuja. I ke ma rrie Abuja. I ma rẹn kpa vbe ẹdẹ na rre dẹ, ma rẹn ko a ma wa Abuja, vbe a khian ẹ. Ọ wa ẹ ọ. Oke iran ghi vbo nian? Ovbi iye mwẹ a ta sin. Iran lẹ. I ma ghi miẹn iran, ma kẹ ne iran ghi je, iran ma ghi la mwẹ owa. Iran ma lẹ, wa ghe contract iran ma fo, iran ya finish, iran wẹ gbere. Ah, erriọ vbe miẹn emọ ni zuwa. Erriọ vbe miẹn emọ ni zuwa. Iran vbe contract. Na, iran winna vbe ya. Rhunmwuda construction, iran ukpo. Iran ukpo. Gẹgẹgẹgẹ, shut up. Iran, vbe iran tie Queen Elizabeth abi ma, vbe iran winna tie iran ni ukpo. Iran khian, iran khama wẹ ghi iran khin. Construction, ọ ye emwa nọ ya guan. Ọ wẹ construction, ọ bẹghe ọmọ. Ivẹ vbe a khian ma gbọn mwẹ, u ye mẹ, u ẹse rrie owa mwẹ. I rrie owa mwẹ ghe ne I ye na sẹ mẹ. Iran mu, iwẹ ne, iwẹ ne, iwẹ ne, ewu, Osanobua mwẹ. La koko. mi guẹ vbe ẹko. Tota. Vbe a wa wẹ number 2. Tota! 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 Iyayi ghe unu nẹ, ke gbe okhian dan ni nọ khian. Experience child ọ biẹ ni. Ne ọ miẹn construction. Ẹse ne odẹ. Ẹse amwa. Ovbi amwa, ẹ i vbe ọmọmọ vbe amwa, ọ vbe conductor. Osanobua, vbene avbe boys ni wa mose sẹ, iran kele to ye unu, emwi ya gu iran. A mudia, a miẹn imẹ vbe ra. Yi, imẹ a se. Osanobua. Imẹ wẹ ne na na. Mẹ ọ khẹke ne ọ mwamwa, ha? Vbe a ye khe, vbe imẹ i khe na? Brother. Ah, brother. Madam. Eh, baba, baba. Oh, brother. A i mẹ te wa rrie odọ owa na wa bẹghe obọ na do na. Okay. Brother, la wo wo ẹgui o. Boys ni ni vbe owa owa. U do miẹn ẹdẹrriọ. Ogbẹvbe rẹ. Oh, iran o. Iran rre owa. Okay. Iran rre owa, baba. Come, madam, wa yan evba. Owa rẹ nọ, That's good, that's good, that's good. Brother. Brother, la ẹgui o, uwẹ Osagbọn, ọsẹ ire. I na wẹ, ẹdẹrriọ, vbene uwa vbe iran gba ya ru, ọ rhie ma wẹ uwa rẹn iran kakabọ, wẹ iran sẹ owa. Uwa rẹn iran sẹ owa. Wẹ iran sẹ owa. Osanobua wẹ sẹ, ọkpa vbọ, ọkpa vbe iran eva ke i gu iran guan. Ọ wẹ iran wa rhie ẹzẹ vbe aro. Wẹ ẹzẹ vbe iye ọmọ, eke ne ọmọ rhie, ọ khẹke ne iye ọmọ rẹn. A i vbe ẹdẹ biẹ. Mẹ wa ghe ẹdẹrriọ wẹ wa rre, vbene uwa ya guan na, uwa rẹn iran sẹ owa na wẹ, ma wẹ gha mu egbe ya nọ. Iran wẹ wẹ ovbi ọmọ ẹvbo iran wa ka bọ kẹ Abuja. Iran ke. Iran wa Abuja ya ke. Abuja ghi blu ọmọ gha lẹ. Abuja kini? Abuja wọ. Brother. Ogbẹvbe ẹghẹ ne mẹ miẹn owu ẹvbo ẹdẹrriọ. Ovbi ogu esẹlẹkẹ iran khin. Wẹ. Ovbi ogu esẹlẹkẹ iran khin. Usẹ ne ọ rre ẹvbo na ya fẹfẹ, erha iran deba ogbẹvbe ẹghẹ, iran kie ẹwu ya mu yọ. Ẹmwata. Hey, wa wo ghe ne ọ ma da ya rrie, wa rrie owu iran. Wa rrie mẹ ye owu. Ẹ na, u ya wẹ bẹghe wẹ, ne ọ to ghe mẹ iran. Iran ma kpa vbe, iran ma kpa vbe Ẹdo na rre. Iran ma kẹrẹ na la moto ya Abuja ma o. Vbene u miẹn ni. Ya rrie wẹ yo. Ọmọ brother wẹ sẹ. Wa mu egbe ne ọ gun ẹghẹ na. Brother, la ẹ nọ khian dẹdẹ kpẹgbe. Iran kua ẹmwẹ yo wiẹ iran kua. Okay. Uda ya ye ẹkia khuẹ. Ọ ye te your head, your face, your cheeks, ah. Okay, brother. Ọ ye nu wa, wẹ. Okay, brother. Mẹ wa vbe need urgent, nọ rre evba wẹ, enu miẹn mwẹ na. Mẹ ru emwi ọnrẹn nọ wa, I wa wua. Osanobua wa ya punish mẹ, ru emwi ọnrẹn nọ wa. Ẹmwata. Ah, wa khọnọ gha vbe tikẹlẹ mwẹ te I miẹn igho yọ. So, mẹ he ya ma wẹ uwẹ iran na, ne mẹ ke na, ke na wo rhuan kede. Wa wa rhie igho mẹ wa gba. 10,000. 5,000 and 10,000. Ẹbẹ, ẹbẹ. Ọma, ọma, ìwọ, ìwọ ni. Wa rre 10,000 ni, a rhie. Obọ, obọ, a ke kpa. A ke kpa. Wa expect mẹ. O, ẹ, iya wẹ. Ẹ, iya wẹ. Business. Wẹ sẹ, baba. Wẹ la rọ. Wẹ sẹ. Iye ogbẹvbe ghe Abuja, eni ẹ kẹra kpa, ẹ kpa wa rẹ. Ovbi ogue sẹlẹkẹ. Ovbi ogue sẹlẹkẹ. Iye, ekhue ne ọ miẹn Osanobua, I yan ye ẹghẹ. Mommy, mommy. How far? Mommy, I dey fine o. Iye Enogie. Mommy, guess what? Mommy, kina ye de mẹ go, di go awa nọ. Mommy, even calm down. Mommy, when you come away, I make you proud. You know, I'm gonna make you proud. Ah, mommy, wẹ bọ ọkpa ni mẹ. Wẹ wa miẹn boy ni. Egbe ọkhọ. Ẹmwata. Hey, I trust my baby. Vbọzẹ? Uwu igho na khuẹ. Ẹmwata. E family ọghe kene ọ sẹ kene ọ rran Abuja ya je. Ha! Ẹhẹn. Ikpọn ni mẹ gualọ. At least u ghi vbe ọmọmọ na. U gha vbe marry mwẹ ana, ẹmwẹ ne ọ vbe gue wẹ orere marry. Wẹ rere wa biẹ o. And mommy, my phone. Guess. U mwẹ guan na. Mommy, guess now. Ọmọ igho nọ. Mommy, so do I. Igho nọ kọkọn dee. My head has swum. Ẹ wi ya do wa ni myself. Oya vbe di motor ba ẹ. Ẹmwata. Yeah, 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 trek. Oh, mommy. Mommy, I want it. Wẹ. Oe, mommy, wẹ ghe, avbe ọmọ ẹvbo na, mẹ ghi ne ya behave ye. Wẹ erriọ iran, ọmọ yo mu rre, ẹko na kpa ya dian shi. Amen. Enian, ọ ghi wiẹn khian rhie mwẹ ye owa o, ọ wiẹn rhie mwẹ o, sokpan igho rrọọ, ọ zẹ yọ. Ah, wẹ ma bẹghe Chioma, e Davido ma rhie, ọ ye zẹ yọ ẹre. Osigho, osigho, ọ mu nẹ, wẹ ya koko, egbe lẹ koko fi egbe. Unu live, eh? Mummy, igho rrọọ, igho wa rrọọ. Okay, dekene, vbe tie the boy, dekene on stage. Okay, mommy. A fine boy ni, nọ kene to ni. Fine boy ni now. Fine. Ọ kene to yu. Vbọ stage? Wa mu se, wa, ẹkui ọghe. Vbọ stage? Ogbẹ, the other day yesterday. Ogbẹ, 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 wẹ ko ogbẹ, ọwọ na gu wẹ, ni joko. Ogbẹ! Wẹ taba. Mummy, wẹ taba, mummy, ogbẹ na. Ogbẹ, wẹ ko nu wọ na mọ. Wẹ dọ wa tuẹ ladian, mẹ wẹ business mẹ mu emwi na. Ẹ ma na khama ba wẹ ya rhie ẹwu jo. Ai, boss ni na wa ya. Eye, wa sister, wẹ ye na. Okay, wo gbe o ma ya so. Wa bọ gbe. La o, my brother. Na le yi, na very high. Wẹ ni wẹ ye ye. Wẹ ni go. Father. Obi wẹ na tọ na ma na. Wẹ ni wa wa re. Sẹlọna ma. But nu na ko ma rẹn mwẹ o. Because wẹ ma kha mẹ wẹ, ọghọ ọmwa nọ, mẹ rhie 2000 mẹ ya ma wẹ. Iya. Lare, lare, lare. Wẹ se, lare. Mẹ, my brother, la, wẹ o, wa bẹ wa wo. Ija, ija mẹ. Ma. Ọ, wọ sunu. Amẹ, awọ rhie nu viọ ye owa vbo. Vbene wa gu wẹ guan na, amẹ ama. Amẹ ama. Ti ya la tian. Dẹrẹ kinẹ. Amẹ vbe ya sunu ẹ. Mẹ kpa wa ẹ. Amẹ. Wẹ vbe zẹ ye fini. Madam. Madam. Ẹ kue ẹ jẹ mu gba ẹfa. Na ti egbe. Tame ọ, e matter na, major business na ye work. Yeah, they know you. Vbene u miẹn mwẹ na, I'm a businessman. Wa hiẹn. Nọ rre evba wẹ 10,000 ya te ya ma ọdẹ, ọkẹdẹgbe. Iye ti viẹ kpolo ke va gi okpia okpia vbe owa, vbene 10,000 ma work na. Ila, oh, brother. Wa rhie ba, wa rhie ba. Gigho nọ ye ke na. Wa rhie ba. Ah, ah, wẹ, ima wẹ gba de kpe, ọ na wẹ iran ya ma mwẹ. Owa gha ru idiot ne ọ wo sẹ na. I, ọ gba fe na. Ya rhie ba, brother. Ya rhie ba, ya rhie ba. Papa, business, mẹ, I wan office ni na wuna. Miẹn, 10,000 naira rẹ ma na miẹn rhie ba. Iye. Iye. Ọgwu yẹn ba. A miẹn ya wa. A ma miẹn wa. Enọ sunu egbe vbe na kẹrẹ. Wa, papa. Bala, bala. Mo khan me ke ya rosa fine. When? Let us go. Wa lẹ dia, wa lẹ dia. Wa lẹ dia, driver mẹ. Ni ke ku driver mẹ wẹ, wo de ke. Wa lẹ dia. Ya we conductor ni wa. 20K. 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 ọtẹn ruẹ. Iye Demudia, ọ sẹ emwa ne ọ werriẹ, ọ vbe owa gbe ore. Vbe ovbi a wa ne uwa na ya gbe? Emwi ne ọ ru ima rẹn, ọ gha gu ima guan nia, ne ima ma like. So, ẹ ma na gbe. Wa gu uwa guan nia, ma like, wa na gbe. Emwi ne ima vbe gbe ba, ẹ nẹ, ẹ tọ da wẹ, 6 months back. Iye o. 6 and 2 weeks. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ẹ ma gbe ba na, 2 weeks ne ima wa ya rhie ẹghẹ nẹ ne ọ ya ẹwẹ. 6 months. Ẹmwẹ ne ọ gberra nẹ, ọ wa do gbe ba. Vbe ọ gha ru na ni, wa na ta wẹ, uwẹ nẹ. Yes. Anytime ma ya miẹn wẹ. Yes, na. Anytime ma ya miẹn wẹ, te ma gbe. Only both, who fight and run away must surely fight another day. Ọ i ma gbe. Osanobua. Ọ ma sẹtin wa ru ma. Wẹ wẹ emọ ni biẹlẹ. Wa mu ovbi ọha na tẹbọ ne erha mwẹ ni je, wa wo gun ogu ẹ. Wa wa tẹbọ ne ẹvbo gigi. Ẹ ma na ka ẹwẹ, ma na ka wa ẹwẹ, ma na fia ẹ, put ẹbọ ne erha mwẹ. Nene ogun gbe imẹ nia, ẹ mọ tota, nene ogun gbe imẹ. Ayin. Ẹ, ayin nọ sunu. Ẹ? Mẹ kue o. Ke, ẹkhu wa di, wa di vbene, ẹkhu wa nọ wa wegbe, emwi 6 months wa ma mu fua. Wa na ye miẹn, wa na do gbe ba ẹre. Mọ vbe wẹ na sẹ 6 months, eti wẹ na sẹ a year. Oyi ru uwa o. Emwi ne ọ ka ru uwa bọ. Hey, ha! I ghẹ ka ye gha ne uwa. I ye gha ne uwa. Ma miẹn na, I ye na. Eh? Mẹ, te egbe ye gha ne uwa. Ana iwa ẹwẹ. Every 6 months, una ya, una. Ah. Ẹ te baba, ẹ te baba. Iye ma le ye. Vbene a hu ẹmọ. Ogbẹghẹghẹ. All those one. It's a very long time. Ikpia. All those one. Yeah. Dọmọ, erha rẹ. Ah, ah, na, no. Baba dọmọ. Come on. Ebi, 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 ebi. Iya, ma. Apa. Ah, eya vbe ma. Eh? Asi ma gha nọ. Asi ma gha nọ. Ọmọ, ade ne ọ ma vbe ya rre. Vbene u miẹn ibiẹka eva na, oze oku, ẹyan o. De ne ọ ma ya rre. Ẹ, ne ọ ma na, ne ọ ma rre, ne ọ ma ya. Kọta, kọta, kọta na. Enọ mẹ ma rre na. Wa rrie. Wa rrie. Baba ti gba. Uwẹ na te kpa egbe, wa rrie na. Dai, dai, dai. Ẹ wo imẹ ya sa mẹ. Ẹ ma dia mẹ o. Wẹ sa, wẹ sa, mẹ dai, dai. Stand up. Yes. Stand up, man, stop. Wa move here. Ẹ na mu wa. Yes. Mare, I wa biẹlẹ mọ na. Stand up. Stand up. Stand up. Ibi wa ye na kua boji, na boji. Ọ wa nu wa je na. Wa ke wa kuja wa kede. Ke. Iran gha vbe oyi eva na, avbe atakparakpa eva na. Iran miẹn ọtẹn mwẹ na vbe odẹ. Ne ọ wẹ iran ọtẹn ovbi ogue la urore, la urore na. Ọ miẹn iran vbe odẹ. Iran na, a i juẹ. Shut up. A i juẹ. Family wẹ wo. A i juẹ, a family wẹ. Ke, wọ biẹ atakparakpa ne ima ma na. Ke, ọ na wọ wẹ iran miẹn iran vbe odẹ Good Samaritan. No, ọtẹn ovbi ogue la urore. Wẹ iran miẹn iran vbe odẹ. Ighẹ iran wa wẹ iran, igho ne iran ka Abuja. Iran do winna, ighẹ ko yi gbe iran miẹn iran igho. Iran ghi mwẹ igho rhọkpa, iran na kẹ iran rhie. Ọtẹn mwẹ na rhie, atakparakpa eva na die owa. Ọ na ma na wa do viọ iran ye owa. Iran wa wẹ ize na, iran ghi ye na ulele iran. Vbene wa gu wẹ guan na, emwi rhọkpa i rrọọ mwẹ store. Baba, iṣẹ wẹ kpa ni. De nọ hin vbe eva. De nọ hin vbe. De nọ mu ku nọ vbe atakparakpa ne ma ma ghẹ gho wẹ. Madam, de ya wẹ ko sọ. Madam, wa mu, wa ifu na. Ẹ ko vbe rrọọ. Ko vbe imẹ yan, uwẹ rua wa. Uwẹ rua wa. Rua wa. Ẹ wẹ mẹ nọ ta. Ọgbẹdẹdẹ wa ye Abuja. Ẹ wọ mọko nọ tẹ mwẹ. Wa ọ dẹrẹ nẹ Abuja. Ẹ wọ mọko nọ tẹ mwẹ. Ọna. Avbe mẹ khin vbọ. Ọna mu ẹko ne uwẹ. Ọ wa ma. Ọ wa ma. Useke ne u na dey comfortable, ọ na wẹ owa ne ẹmwẹ ọda wa mwẹ ye oko owa na. Ọ khian do tota ye. Madam. E mosquito a miẹn obọ na rriọ. Madam, madam, point of correction. Wa, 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 wa. Odaro owa na kina. Iyoko wa rre iyoko wa. Ẹ ma sa. Odaro eba na, iyoko wa rre iyoko wa. Ẹ wa ma. Why insult me? Wa sẹtin do wu wọn nana. Oya, move it. Oya, move it. Oya, move. Go inside. Rubbish. Nonsense. Let's go. Officer, again, keep quiet there. Oko direct. Oko. Oko. Fia, fia, fia. Iran ọkpọ ni a wẹ ko ya. Ya, ya. egbe ka. Madam, madam, mudia. Ọ ghe ne. Ah? Imẹ irẹn ghe vbe dan ya. Iran mu ẹko nẹ, iran mwa nẹ. Ọ gu mwẹ iran khin. Vbe si iran mẹ ni koko. Ẹ ma sa. Uwẹ. Si iran mẹ ni koko. Wẹ a sẹtin koko na. Lọdẹ. Ẹ ma ta, ẹgbẹ wa, ọgbẹ, ẹgbẹ wa na gbọmọ na na wa. Nọ bu wẹ a die uwọ ẹfẹ. Vbe ni khọ gbe. Khian wọ wa. Khian wọ wa, ijuẹ te, ijuẹ lẹ. Khian. Khian wọ na ya lu. Na kue mu. Uwa wu lọ ye gha. Imẹ iye gha nu, imẹ iye gha nu ogieva. Iye, ọ te wa lẹ. Ọ gha lẹ na ma vbe miẹn do egbe do mu mẹ suẹ. Uwa di yi, eghan ne uwa wu yi. Mẹ dee, mẹ bu uwa dee station wa ni, iran do ha mẹ DPO wẹ, iran mu obọ ye egbe, iran ebe ne iran gbọn ewọ, ne uwa wu ye wa kẹkẹ yọ. Ọ ghẹ ko ne iran wa ma ni imẹ nọ. Ena vbe ma sẹ owa. Idiot. Eni a fi ọghe uwẹ rriẹ, a wa bu uwa. Wa te wa. Iye mwẹ. Wa do ghe do bọmọ sọ e, ne ọ wẹ a tẹ ni ẹre. Wa do ghe ọmọ ne ọ mọ sọ kpa, ne ọ wẹ ne a fi ẹn ye uhi. Awofẹn gha rre uko, ọ wẹ iran oduma o. Ifianjẹgbe ghi ma, vbe tọ gbe okpia o. Evba ulẹ e, I ta khian vba evboda o. Ne ọ fi ekhọe, te ọ gha la ehuẹn, wẹ ne ọ rhulẹ lele ẹfe, u gha vbe rre do diguẹ o. A ma na rẹn emwi ne ọ khin igho, ta ya ẹgbe ima rẹn. Wa do ghe do bọmọ sọ e, ne ọ wẹ a tẹ ni ẹre khin. Wa do ghe ọmọ ne ọ mọ sọ kpa, ne ọ wẹ ne a fi ẹn ye uhi. Awofẹn gha rre uko, ọ wẹ iran oduma o. Ifianjẹgbe ghi ma, vbe tọ gbe okpia o. Evba ulẹ e,